alaikum. Viens, chérie, je vais laisser ça ici, s'il vous plaît. Parce qu'on m'a dit, si je laisse là-bas, ça risque de... Ouais. Merci. Bonne journée. Bonne journée. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا رسول الله. أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Wadjima zangu wa kiislamu, handani ngarimshukuriyao Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ikao harisheleza na moyo wa nono. Wo utukufu huyu yabidi rimshukuriye Allah jalla jalaluhu amma nawalu, wo yaritsunguwa, yarinika ye bahati inu ya ukana rishelewa na moyo wa nono. Ngarengao ye fursa ya dhahabu yinu, insha Allahu tabaraka wa taala, riendeleye harumwa ze maudhu ikao ndo zinjiyao harimwa o mwezi wa Ramadhani. Hama de namna ikao ngarizidirikiyo sontsi piya ya ukana harimwa ntsihu ntsashi pvanu, bimashiatillahi taala, ngaridjo handisa o mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yapvo mwezi mtukufu hama nda unu, mwezi ikao ze ndrondro ikao ndo zidjihundrao harumwa mwezi unu, لا تعد ولا تحصى, iladhimishiwa mwanadamu yake mndru wa udjihudumu, yadjiyake mengoni mwa wandru ikao ngwadjo hundra, yani zila ndrondro, na zila thawabu, na zila adjiri ikao ndo Allahu azza wa jal yazihantsi yadje yazinike o warumwa wahahe o mwezi mtukufu. Ne mndru ikao kadjashinda yaka mengoni mwa wandru ikao ndo wadjoka uhundrana ne maghafira ya Mungu, ne ze thawabu mpandwa mwana zitsona idadi hosoni mwa Mungu, hakika emndru uwo nge harimwa khatwari na udziro kabisa. Yo nde mana ikao rionesa harumwa e darasa ya hwisa raifanya, baadhwi za conseil ikao eka mwanadamu hazidungu, hazifanya, ngazidjo humpermettre yapvitse Ramadhani ndjema ya khairi. Yo nde mana leo ikao ngaridjo hudja ricontinuer ye darsa yahatru ha honesa ula utukufu waho mwezi wa Ramadhani, ne namna yabidi ye mndru yadjibaliye ulawana no mwezi mtukufu unu, ili mndru yaparise yala mabambu mpandwa mwana ikao ndo Allahu azza wa jalla yahantsiza o wanadamu ikao ndo wadjo ufanya jitihadi harimwa o mwezi mtukufu unu. Watukufu wa Islam, ndo udjo ukana o mwezi wa Ramadhani, شهر رمضان تفتح به أبواب الجنة. O mwezi unu, Mnyezi Mungu yeubuwa e milango ya mbepvoni. Ishiyaro, شهر رمضان, mengoni mwa ze kheri nkuu zidjihundrao harimwa mwezi unu, ndo ukana Allahu azza wa jalla ngubuo emilango ya mbepvoni. Efasira yapvo ndo ukana Mnyezi Mngu ngubuo emilango, yapare owarumwa wahahe wandzao wadje wandjiye mbepvoni, ya ukana embepvo tsa inu ibulwa, haya, namfanye ze djitihadi mndjiye. Yo nde mana ikao, mengoni mwa wandru wandza shonga, djumwa wandru wandza shonga, djumwa wandru wandza shonga, nde mwanadamu ikao, e Ramadhani idja, au e Ramadhani nge kurubiyao, yimparisa harumwa makosa, yimparisa harumwa madhambi, yimparisa harumwa mabotro, badala ukana yimparise harumwa twaa na ukurubiya Allahu Jalla wa Ala. Haizo, owanazioni ngwarambiyao ya ukana hindri, ngwarambiyao ukana شهر رمضان, omwezi wa Ramadhani unu, تفتح فيه أبواب الجنة, emilango ya mbepvoni ngebulwao. Harumwa hadithi yarengwa ni Anas ibn Malik, رضي الله تعالى عنه وأرضاه, ngurambiyao ukana, hakika Bwana Mtrume عليه الصلاة والسلام, nguroneso harumwa hadithi inu ukana, هذا شهر رمضان. Wakati wa Mtrume, eke Ramadhani ngedjao, Mtrume haka udjwambiye maswahaba ya ukana, هذا شهر رمضان. Unu ndo mwezi wa Ramadhani, unu ndo mwezi wa Ramadhani ikao ndo riukurubiyao, ha? جاءكم، هذا شهر رمضان جاءكم. Oro mwezi, omwezi wa Ramadhani tsa unu ngomdjiliyaoni. Yaani, Mtrume صلى الله عليه وسلم, eke Ramadhani ngedjao, haka hambiye maswahaba ya ukana, هذا شهر رمضان جاءكم. Omwezi mtukufu wa Ramadhani tsa unu ngomdjiliyao, ngomdjiliyaoni. تفتح أبواب الجنة, emilango ya mbepvoni ngebulwao, وتغلق فيه أبواب النار, emilango ya mroni ngebalwao. Yapvo, yaani, mengoni mwa zerehma za Mungu ndo ukana, yaani, Mtrume ngurambiyao ukana emilango ya mbepvoni ngebulwao. O wakati ndo uwo uwo uwo, emilango ya mroni ngebalwao. Yapvo, imdru ikao e Ramadhani idja, yimparisa harumwa madhambi na makosa, na pvo emilango ya mroni, ha, ngebalwao, yo khatwari kabisa. Ha? Wakati ikao emilango ya mbepvoni ngebulwao. Emakati nde yao, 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 emilango ya mroni ngebalwao. Halafu mdru yahundri harumwa makosa, yahundri harumwa madhambi, yahundri harumwa mabotro, yahundri harumwa madhambi ikao, ha? Harumwa ndrongoo ikao kazisumtiniya faida, yo khatwari nkuu kabisa. والله العظيم, yo khatwari nkuu, djumwa ze khatwari nkuu, hukana leo yinu, mwanadamu Isilamu, ha? O mwezi mtukufu ngodjao, umhundre harumwa madhambi. Haizo Mtrume صلى الله عليه وسلم ngurambiyao ukana hindri, هذا شهر رمضان قد جاءكم. Oro, omwezi wa Ramadhani tsa unu ngomdjiliyaoni. تفتح فيه أبواب الجنة, emilango ya mbepvoni ngebulwao. وتغلق فيه أبواب النار, emilango ya mroni ngebalwao. وتسلسل فيه الشياطين, emazetwani ngafungwao. الله أكبر. Emilango ya mbepvoni ngebulwao, emilango ya mroni ngebalwao, emazetwani ngafungwao. La إله إلا الله. Yaani, yo nde mana ikao, mdzima mengoni mwa owandru mara Mungu, hamba ukana, eka ngwandzo udjuwe mwanadamu ikao nge hule neze rehma za Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu amri hule neze rehma za Mnyezi Mungu, nde mdru ikao e Ramadhani idja, yimhundru harumwa batwani, yimhundru harumwa madhambi, yimhundru harumwa makosa, uwo mdru ikao harelwa hule kabisa neze rehma za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mdru ikao emilango ya mbepvoni ibulwa, emilango ya mroni ibalwa, emazetwani yafungwa, sha toujours nge harumwa madhambi, nge harumwa makosa. Franchement, wapviri utubia. Yaani, wo hasa ha dépasser ze limites, djumwa ze limites. Hata pvo emazetwani yarenda yafungwa. Emazetwani yafungwa, ha? Sha ngawe toujours harumwa maasi na makosa, kutsu profiter, ha? Omwezi opportunité iyo wafanya mengoni mwa ze amali ndjema. Mengoni mwa ze hadithi za waridi na Mtrume عليه الصلاة والسلام, zironesao o utukufu wahe e Ramadhani, nde hadithi Mtrume عليه الصلاة والسلام yarambia yaukana, Mtrume عليه الصلاة والسلام yakana, إذا كان أول ليلة من شهر رمضان. Emasihu ya mwando yaho mwezi wa Ramadhani, shiandro, emasihu ya mwando yaho mwezi wa Ramadhani, صدفت الشياطين. ومردة الجن. Ayi bimaana, emazetwani ngwarendao, emasihu ya mwando yaho mwezi wa Ramadhani, emazetwani ngafungwao, ha? Tsena emadjini yarindia yafungwa. Re mazetwani, re madjini, yontsi pia emasihu ya mwando yaho mwezi wa Ramadhani, ngatrilwao harumwa zifungo, yafungwa, ili yatsidjotabisha ye Muislamu, au yasubiya ye Muislamu, yemtongeze ye Muislamu, ike kashuhuliha neze ibada za Mwenyezi Mungu, zimbehe harumwa ndrongoo ikao kazidja ladhimu. Yapvo, eka emazetwani ngafungwao, emadjini ngwafungwao, kwatsina mbapvi hanu pvopvira, yapvo iyo opportunité bo mwanadamu Isilamu ya ukurubia Mwenyezi Mungu daraja yenda mno, wambe ukana apvaha yinu, ngami libre ya ukana nikurubie Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, amma nawalu. Kapvatsi excuse ukana mi shetwani ansubiya, mi shetwani kadha. Omwezi wa Ramadhani, inu fursa ya ukana undjiye mbepvoni. Inu fursa ya ukana ufanya amali ya hurenda, ya hukurubisha harumwa ye mbepvo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtrume ngwambo ya ukana hiri, وغلقت أبواب النار, emasihu ya mwando yaho mwezi ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ngubayo emilango ya mroni. فلم يفتح منها باب. Emilango ya mroni yontsi pia ngebalwao ho ujimlifu wahao, kapvatsi hata mlango mdzima ubulwao omwezi wa Ramadhani. وفتحت أبواب الجنة, emilango ya mbepvoni ngebulwao yontsi pia. فلم يغلق منها باب. Kapvatsi mlango ubalwao holiho nde milango ya mbepvoni. وينادي مناد, ngapvo daika ikao ngalirumizao, كل ليلة, haina masihu yaho mwezi wa Ramadhani, ngapvo daika lirumizao, يا باغي الخير أقبل, ewe mdru ikao ngwandzo utumo djema, ngwandzo urehe thawabu, ngwandzo upare mbepvo, ha? Fanya ndjema. Haina masihu, haina masihu ngapvo daika ikao ngalirumizao, enyi wandru ikao ngamwandzao mtume ye mbepvo, enyi wandru ikao ngamwandzao mdjiye mbepvoni, undo wakati wa ufanya jitihadi, undo wakati wa ufanya jitihadi, undo wakati wa utume mbepvo, undo wakati wa ufanya ze amali ndjema. Iyo haina masihu. Haina masihu, le daika ilo ngalirumizao, ya ukana hindri, ngalirumizao le daika ilo, يا باغي الخير أقبل. Ewe mdru ikao ngwandzo utume mbepvo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwandzo ze kheri za mbepvoni zihuparise, saruha, fanya jitihadi, be wakati uja. ويا باغي الشر أقصر. Ewe mdru wazoweya udofanya makosa, ewe mdru wazoweya udofanya madhambi, ewe mdru wazoweya udofanya mabotro, undo wakati wabidi upvunguze mbapvi madhambi yahaho, upvunguze mbapvi mabotro yahaho, uke mdru wa ufanya amali ndjema. Naam, uke mdru wa ufanya amali ndjema. ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. Mwenyezi Mungu ye urahuri owarumwa wahahe haina masihu yaho mwezi wa Ramadhani. Haina masihu yaho mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ngurohuri baadhwi yaho warumwa wahahe, nguwarohuri no mdro wa jahannam. Yao tsi masihu spécial, mana ngapvo wandru ikao ngwafikiri ukana, ya paka nde ze ntsihu 10 za mwiso zaho mwezi wa Ramadhani. Haina masihu yaho mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ngurohuri baadhwi yaho warumwa wahahe, nguwarohuri no mdro wa jahannam. Ayi bimaana nguwarohule no mdro wa jahannam. Allahu Akbar. Yapvo, eka rambilwa ukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina masihu yaho mwezi wa Ramadhani, ngurohuri baadhwi yaho warumwa wahahe, nguwarohuri, yapvo nge bidiyo mdru yarende, mdru yafanye jitihadi, mdru yatsilale, mdru yatsipvirwa, mdru yatsikentsi djamba ukana, ayi, bade Ramadhani ihisa na haraka, ye ukanda. Mana ngapvo wanadamu ikao, o wakati wandru wajimiliya ha usoma Qur'an, na ufanya amali za kheri, na ufanya amali ndjema, ngwadjo udunga ze seri, wadunge ze batani, hata Ramadhani ngendo yahise, hayi, be pvala huono, badi Ramadhani ihisa haraka, kedja hisa haraka, ndo ukana wewe, huka à l'ouest. Wandru waka harimwa ibada, pvaho uka harimwa mswala, hata yo nde mana ikao, ye Ramadhani irende, huiono hama ihisa na haraka, na kedja hisa haraka. Haizo, e mwanadamu ikao haka harumwa ibada, haka harumwa kheri, haka harumwa amali ndjema, ye uhisi namna ikao ndo yarenda, ya profite harumwa Ramadhani yahahe. Ama wale ikao waka harumwa mswala hata kwadjaka ma concentré, wa profite Ramadhani, wa bali pviri haraka, djapvira haraka. Haukana mka harumwa mswala hata kamdjaka harumwa eza ladhimu. Yo nde mana ikao, nge bidiyo mndru yadji organiser, yambe ukana, mkinishiha, inde Ramadhani ya mwiso, nidjoka huifunga. Kutsudjuwa mkinishiha inde Ramadhani ya mwiso, ikao ngodjoka huifunga, ho djumwa pvo kunaka ufunga Ramadhani tsena. Eka inde Ramadhani ya mwiso yahaho. Na ngedjo ukiri eka inde Ramadhani ya mwiso yahaho, haukana rika ndasi na wananyasi, mwaha djana rifunge Ramadhani ndasi nao, o wananyasi wangu wandahu, o wendji harimwao wafariki dunia, nasi rika ndasi nao, mwaha djana, rifunge tsumu, mwaha djana ndasi nao, riswali idi ndasi nao, sha engo ndahu, ngo harumwa makaburi yahao. Wadjo handza ike ye Ramadhani yinu, waifunge pvamwedja nasi, sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadjarenda, kadjawanika ye bahati iyo. Wewe Mnyezi Mungu haunika bahati. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unike bahati ya ukana haurantsi na moyo hata leo. Iyo bahati ya ukana urende ufanye amali ndjema, utubie, uredjee hahe djuyu, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Haizo, la tabqa, utsibaki, hata wakati wandru wadjo urenda, wadjo ureha, wareheze thawabu, wafanye ze amali ndjema, hata ye mauti hudjiliya, ike kufanya hata mba amali ndjema, itsukao yontsi. Haizo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ngurambiyo ya ukana o mwezi wa Ramadhani, unu mwezi spécial. Hata rambiwa ukana le bakiya la mwando, rahma ndrovu. Le bakiya la mwando, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudzubiso ze rahma zahahe. Le bakiya la pvili, Mnyezi Mungu ngudzubiso maghfira yahahe. Le bakiya la raru, Mnyezi Mungu ngurohuri o warumwa wahahe harimwa omoro wa jahannama, yawakurubishe harimwa embepvo yahahe. قال الإمام النووي رحمة الله عليه, mdzima miongoni mwa wanazioni machapa kalamu wahe dini yinu, hamba ukana, وأما قوله صلى الله عليه وسلم, mdzima miongoni mwa wanazioni ngurambiyo ukana, ama wo mrongozi wa Mtrume alayhi salatu wassalam, yakahonesa ukana, فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. O mrongozi Mtrume yakandza yarambiyo ukana o mwezi wa Ramadhani, e milango ya mbepvoni ngebulwao, e milango ya mroni ngebalwao, e mashetwani ngwafungao, ha? فقال القاضي عياض رحمه الله, ayi bimaana mdzima miongoni mwa wanazioni wa kiislamu, na Al-Qadhi Iyadh, haka ufasiri mirongozi yinu ngwambo ukana, يحتمل على أنه ظاهره وحقيقته أنه تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب جهنم، علامة لدخول شهر وتعظيم لحرمته ويكون التصديف. Yani inu ngeonesao ya ukana o mwezi wa Ramadhani, untsi mwezi ikao ngofonyihanao ne mezi mindrwadjine. Ye fasiri yahe mirongozi yinu ndo ukana o mwezi wa Ramadhani, untsi mwezi ikao yabidi mwanadamu yafanye mzaha. Hau ntsi mwezi yabidi mwanadamu afanye mzaha. Unu mwezi yabidi mwanadamu yadjihudumu. Hata rambiwa ukana maswahaba wakaudo omba Mnyezi Mungu mezi 6 kabla rahe Ramadhani yedjadja, ili Mnyezi Mungu yawarantsi na moyo hata Ramadhani. Allahu Akbar. Wao nde maswahaba. Wao nde maswahaba wa Mtrume. Wakauomba dua, ani wakausa sijidani na uomba dua Mnyezi Mungu yawarantsi na moyo. Ha? Yani hata Ramadhani yedje, yani wakaudo, ani wakahadisa ze dua, yani mezi 6 kabla he Ramadhani. Tsi mwezi baada he Ramadhani, tsi ntsihu, ani wakaudjuma womba dua mezi 6 ya kamili kabla he Ramadhani, Mnyezi Mungu yawarantsi na moyo hata Ramadhani. Basi eka Ramadhani idja, wadjimilia, wafanya ibada, wafanya iza ladhimishiwa, wakaurenga mezi 6 ya kamili, hauomba dua Mnyezi Mungu yawakubalie izo ikao ndo wafanya harumwa Ramadhani. Wao nde maswahaba wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Wao nde maswahaba wa Mtrume alayhi salatu wassalam, nda wekao wakaudjimilia harumwa namna iyo. Eba pvo sisi, ikao, si wandru wa makosa, makosa pvo tasi, makosa pvo mtsana, makosa pvo djioni, haina dakika makosa marufu. Esi ibidi rike namnadje? Ibidi rike harimwa khaufan wa twamaa, rike harimwa unyenyekevu, rike harimwa uhara, ha? Rike rizidishe ze dua ya ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarentsi na muhato mwezi wa Ramadhani. Baada yapvo rizidishe ze dua, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaridjaaliye rike miongoni mwa wandru ikao ngwadjo renda, ngwadjo kubaliwa ze ibada zahao, ngwadjo ufanya amali za khairi, ngwadjo ufanya amali zidjo kubaliwa mbeli za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Haizo, mndru yatsilatse fursa, mkinishiha inde fursa ya mwiso yahaho. Mkinishiha inde fursa ya mwiso yahaho, kutsudjua. Haizo, madama kutsudjua ukana inde fursa ya mwiso, kutapiliya. Utsidjoka miongoni mwa wandru ikao ngwadjo udjitswa maudu siku ya kiyama, ba wao ngwao wendji kabisa. Mnyezi Mungu haronesa harimwa aya zindji harimwa Qur'an, ya ukana ngapvo wandru ikao ngwadjo ula khasara, ngwadjo ula khasara iho rendao iho. Ngwadjo ula khasara, ngwadjo udjitswa. Pvo wadjo henda wangaliya ukana harimwa eziyo zahao, kwadjafanya mba ndrongo ya kheri, kwadjafanya mba ndrongo ikao ngedjo warenda, ngedjo wasauver harimwa le kaburi lahao. Kwadjafanya mba ndrongo ikao ngwadjo uka harimwa undro harimwa le kaburi lahao, wakadhalika harimwa ye kiyama yahao, ngwadjo uyenshi harimwa udziro. Na pvasa inu ngawe na ye temps ya ukana ufanya amali ndjema. Sha kuna ushinda ufanya amali ndjema, eka kudjaelewa ukana duniani pvanu hunu tsi ndo hanyu. Haina mndru yarenge dunia inu ukana hunu ndo hawo, ye kashindi yafanya amali ndjema. Yo nde mana ikao ngebidi welewe ukana ohanyu, oho mdjini hanyu ha kweli, ndo kaburini, hula ndo mdjini hanyu ha kweli. Hauka hula ndiho udjo kwenda waenshi. Le pvandza djindzi lahaho ngodjo lienshi harimwa le kaburi. Kiyama, iho ndo mahala wandru wendo waenshi uhayati wa daima, sha tsi nda hunu. Mnyezi Mungu harambia ukana ndi, هو الذي خلق الموت والحياة. Mnyezi Mungu nde yaumba ohufa no ukana mo. Ishiya ndro, هو الذي خلق الموت. Mnyezi Mungu nde yaumba ohufa, والحياة no ukana mo. لماذا؟ ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Yadje yangaliye endo pviye mdzima harimwanyu udjofanya amali ndjema. Yapvo, eka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu, ngurambiyo ukana uhayati wa kweli, ndo uhayati wa barzakh, ngebidi yo mwanadamu yafanya amali ndjema, yafanya amali za kheri. Mtrume swallallahu alayhi wasallam harambiya ukana maudu siku ya kiyama, maudu siku ya kiyama, ye mdzadze yazaya mwana, ishiya ndro, we mdzadze hazaya mwana, hamlele, hamwangaliya, hamrumiliya ze mali zahe zontsi piya, hamrumiliya mvuyu. Basi ye mdzadze uwo ngudjo henda hosoni mwe mwana hahe. Yende yamwambiye ukana bo mwana ha, angaliya harimwa ze thawabu ulo nizo, unipve thawabu ndzima, ba tsibakisha na thawabu ndzima nami undjiya mbepvoni, angaliya harimwa ze swala zahaho, wangaliya harimwa ze swadaka zahaho, wangaliya harimwa ze amali ndjema wazifanya, unipve swadaka ndzima. Swadaka ndzima basi unipve yo, nikaze ne, unipve fadhila, ani, unipve thawabu ndzima, thawabu ndzima, harimwa ze thawabu ulo nizo, nikaze ne ze thawabu ulo nizo ndjiye mbepvoni. E mwana ngudjo mwambiya mdzadze ukana, karadhi bo mdzadze, ba mimi tsina udjuwa nihupve hata thawabu ndzima. Tsina udjuwa nihupve, wo mdzadze yazaya mwana. Nde namna iyo, ye mwana ngudjo enda hosoni mwa mdzadze, bo ma, mi nde mwana haho, ngami harimwa tabu, ngami harimwa udziro, bo ma, nipve thawabu ndzima, nikaze harimwa ze thawabu zangu nindjiye mbepvoni. Mdzadze ngudjo mwambiya ukana, no, we nde mwana hangu, hakika ndjauhana, ndjauharaya, sha rika duniani tsika hudjusa pvo tasi we swali kudjaka ukiri wa swali. We nde mwana hangu, sha tsika uhudjusa pvo tasi ili uswali kudjaka ukiri wa swali. Tsika uhambiya ukana utowe swadaka kudjaka ukiri. Tsika uhambiya ufanye kadha wa kadha kudjaka ukiri. Leo yinu, tsina udjuwa nirenge ze thawabu zahangu. Tsina udjuwa nirenge ze thawabu zahangu, zahe ze amali ndjema, ze swala za masihu, ze swadaka, ze amali ndjema, nihunike. Tsina ka udjuwa nihunike. Tsina ka udjuwa nirende nihunike mba ndrongo yo itsokao yontsi. La, tsina ka udjuwa nihunike. Yapvo, eka Mnyezi Mungu Subhanahu, eka Mtrume swallallahu alayhi wasallam, haronesa kana yo ndizidjoka ukabangwe ni kiyama, yapvo, wo tsi wakati wa mzaha, uyakana weyi mdzadze na mwana, na mwana na mdzadze. Mnyezi Mungu harambiya harimwa Kur'ani ya ukana hindri, يوم يفر المرء من أخيه. Wo ndo usiku ikao mwanadamu ngudjo tawa ye mwananya, ye mwananyaho mwazalwa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, maudu siku ya kiyama ngodjo kahumhana, ngodjo amba kana bo mze wo kunidji, chacun pour soi, hena mndru neza hahe. Wende mwananyaho, mwazalwa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. وأمه وأبيه, mbaba haho yahuzaya na mdzadze haho yahuzaya, maudu siku ya kiyama, haina mndru nezahe, kapvatsi djoka udo hafiliana na mwanadamu. وصاحبته وبنيه, e mdrumshe haho no wana haho, maudu siku ya kiyama, c'est la même chose. Maudu siku ya kiyama, c'est la même chose. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Haukana usiku uwo, haina mndru ngudjoka ukana embasakado yahahe. Haina mndru ngudjoka ukana ze amali zahahe. Kapvatsi mndru djoka wenda yasaidiye mwanadamu itsoka uyontsi. Haizo kufanya amali ndjema. Kufanya amali ndjema. Kufanya ndrongo ikao ngazidjo hufayi maudu wehifa. Kufanya ndrongo ikao maudu eka huwaswili Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngodjoka harumwa raha, ngodjoka harumwa wema. Warantsi ba kutsudjuwa e mauti ngedjoka hudja lera hindri, eba e mauti ngedjoka hudja pvasa inu, eba maudu, eba ndo ushao. لا تدري, kutsudjuwa. مادام لا تدري، اعمل, fanya amali ndjema. Utsidharau. Utsidharau yaukana we mna amali, fanya amali ndjema. Hata Mtrume swallallahu alayhi wasallam harambia ukana hindri, hata ika ngodjo shinda, ishiya ndro, hata ika ngodjo shinda, urenge uwayi wa ntrende, uwayi wa ntrende, utowe swadaka, fanya, uwayi wa ntrende, udjo hutowa swadaka, mkinisha uke sibabu, undjela, undjie mbepvoni, utsidharau. Haizo, yo nde mana ikao, ngebidiyo mwezi hama nda unu, unu mwezi yabidi mwanadamu yadjitole, mwezi yabidi mwanadamu yafanye djitihadi, mwezi yabidi mwanadamu yadjihudumu, mwezi yabidi mwanadamu yafanye haina zofanya, ambe ukana no, ngebidiyo nike miongoni mwa wandru ikao ngwadjo uvuka omwezi unu. شهر رمضان, omwezi wa Ramadhani, ha? شهر رمضان وصيامه يكفر الذنوب. Unu mwezi ikao Mnyezi Mungu yo ughufirilie madhambi yontsi pia. Omwezi wa Ramadhani, ne tsumu ya Ramadhani, zinu ndrongo ikao zo uka sibabu mwanadamu haghufiriliwa e madhambi. Anu mwezi wa Ramadhani, wo mwezi ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye ughufirilia owarumwa wahahe e madhambi. Harumwa hadithi, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hakana hindri, الصلوات الخمس, ze swala ntsanu za usiku, والجمعة إلى الجمعة, na djumwa hwenda djumwa, ورمضان إلى رمضان, na Ramadhani hwenda Ramadhani, مكفرة ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurambiyo ulawana ne hadithi yinu ya ukana hindri ze swala ntsanu za usiku. Ishiya ndro, ze swala ntsanu za usiku, zo uka sibabu mwanadamu aghufiriliwa e madhambi yahahe. Iyo ya mwando miongoni mwa ze ndrongo ikao zo uka sibabu mwanadamu aghufiriliwe madhambi, الصلوات الخمس, nde ze swala ntsanu za usiku. Naam. والجمعة إلى الجمعة, na djumwa hwenda djumwa, emndru ikao haswaliye djumwa, hafanya ze sunna zahe djumwa, haswali hafanya ze ladhimu harumwa ye djumwa, basi ye djumwa ila, hwenda ye djumwa ikao nde idjao, mwanadamu nge harumwa maghfira, Mnyezi Mungu mghufiriliyo e madhambi yahahe. ورمضان إلى رمضان, na Ramadhani hwenda Ramadhani. Yaani, haina Ramadhani hwenda Ramadhani rwadjine, Mnyezi Mungu yo ughufiriliya mndru e madhambi yahahe, إذا اجتنب الكبائر, eka mndru adjirahule ne madhambi mahuu. Ayi, bimaana, e madhambi ya ghufiriliwa pvanu, nde madhambi mbali na mbali, eka mndru harende hadjirahule ne madhambi mahuu. Yapvo, omwezi wa Ramadhani unu, ikao ndo ridjoka hukabili harimwa ntsihu ntsashi pvanu, mndru nafunge shana mbuda. Mndru nafunge shana mbuda. Mndru nafunge shana mbuda, yafanya amali ndjema, yafanya amali ikao ngazidjo urenda, ngazidjo humfanya. Ramadhani yatsidje yahuparise ngawe pvwadzima ne hawara. Imagine Ramadhani ngo udjo, na pvala ngo enshi ndawe na hawara. Zo miongoni mwa ze ndrongoo ikao, wallahi al-azim, ngazitowo matsozi, ya ukana ngariparisao baadhwi ya wanashe hatru, ngwaenshio harumwa zina, hata fi Ramadhan. Hata Ramadhani ngwaenshi harumwa zina. Ngulo zina, haenshi harumwa zina, hadjo harumwa zina, halala harumwa zina, hafunguwa zina. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ndrabo ha ukweli, na mtsuhamba. Kam, wangapvi na wangapvi kao, ha? Wanashe hatru wangapvi na wangapvi kao, e Ramadhani inu idje iwaparisa ngo harumwa zina. Ngwaenshio pvamwedja na wandruwaume kao wandruwaume wao, kwatsi wandruwaume wa halali, ngwaenshio yapvo, ngwalao yapvo, ngwafungwao yapvo, ngwafanyao ze ndrongoo zontsi pia yapvo. Eba kiyama na kaburini, o wandru wao ngwadjo huka namnadje? Yaani suala, eba kiyama, eba kaburini wanadamu ngwadjo huka namnadje? Eba, nga mwanamshe nambiwa kana bo fundi, ngamyeshi dami na mwanamme durant 5 ans. La hawla wala quwwata illa billah. Harumwa maha mitsanu ya kamili, wo mwanamshe unambiyo, ya ukana bo fundi, harumwa maha mitsanu ya kamili, ngamyeshi dami na mwanamme ngasina wana wararu. Karidja umbiziwa, sha ndjaka udjuwa ukana pvale, ika mndru ngu yenshi dami na mwanamme watsumbiziwa pvo madhambi. Sabu mwanamshe ha. Nga huwaswili daraja, hupara maizi, hata ngawe na wana wararu, kutsudjuwa ya ukana mwanamme wenshi dami na mwanamshe wenshi dami na mwanamme, watsumbiziwa he sharia sha Mnyezi Mungu, wo ngwao harumwa haramu, hamba ndjaka udjuwa. Ye apvasa bo fundi mi ufanya, apvaha pvo nadjuwa mi ufanya, tsamba tubiya, uziye zina izo, hamba she mdrume, e mdrume katsukirira umbiziwa, e mdrume haratsi mwambiya rende randra sheshe fungo, na mimi ngani mwandzo ntsina shwa, tsibakiya. Ngaliya makalima ya khatwari hama nda yapvo. Yaani, e mdrume haharaya, wenda waumbiziwa. E mdrumshe ngwambo katsina shwa, ba yeye ngu mwandzo. Yaani, katsudjuwa kana ika hamrantsi, e maesha ngayadjoka yadje, e yapvo ngudjoka uyenshidje, e yapvo ngudjoka ufanyadje. Hata pvo yaliyo harumwa mdro wa jahannam, hauka wo ndo mdro wa jahannama, ngutsolo mdro, isho yalao wo ndo mdro wa jahannama, isho yavayao ndo mdro wa jahannama, ye tsumu yayifungao, ketsukubaliwa mbapvi hani tsuka uyontsi, ze ndrongo yazifanyao kazitsukubaliwa, hasababu ya hindri hauka nge harumwa madhambi na madhambi yatso mashashi. Naam. Na wo, wakati wa yeshe, yaani, wo ngwao wendji, wo ngwao wendji. Naam, wao ngwao wendji. Ngwao wendji. Waenshio harumwa ze ndrongo izo. Hata Ramadhani ngiyo yapvo na pvala nge harumwa makosa yala, nge harumwa e madhambi yala, wallahul musta'an. Wangapvi na wangapvi ikao hata Ramadhani wo kwaswali. Yaani, ngapvo wanadamu ikao Mnyezi Mungu hawanika shonga shenda mno. Hata Ramadhani ngudjo hudja kwana urariya msirini. Kwana uswali, kwana unyama. Kwatsina mba ndrongo ifanyao ya dini ya kheri. Bali ngapvo hata walao shahula pvo mtsana ya Ramadhani. Tsambilwa, mimi tsambilwa hunu Farantsa ukana ngapvo wendji wa Komori wasa warendeha wazungu. Ngapvo wandru wendji wa Komori, wazalwa Komori, walesha Komori, wadja hunu warendeha wazungu. Pvo mtsana ngwavurao ze sigareti zahao. Pvo mtsana ngwavurao ze sigareti zahao, wapiha, ze pati, wali, walala, normal. Kapvatsi hata mba shaka, normal. Yaani c'est normal. Sha. Eka wakaudjuwa ye adhabu ya mroni walindao. Eka wakaudjuwa ye adhabu ya kabrini walindao. Eka wakaudjuwa ye adhabu ndziro iliyo kabrini walindao. إذ لم يتوبوا. Eka kwadjatubia. ورجعوا إلى ربهم. Waredjei hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وتابوا إليه. Watubia hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye adhabu iliyo kabrini, لا محالة له. Kapvatsi mndru, kapvatsi fundi yadjoshinda yaswifu ye adhabu ya kabrini hata yayinike haki ya ladhimu. Hauka ye adhabu ya kabrini yo ketsina mfano, kapvatsi mndru yadjoshinda yatowe mawaidha hata yaonese ye daraja nkuu yahe adhabu ya kabrini. Kapvatsi. Eba wandru wao ngwafikiriyo opvo lala. Eba wandru wao ngwafikiriyo o wakati wadjo ulaziwa harumwa e makaburi yahao. Eba ngwafikiriyo, ha? E namna ikao ndo wadjo ka upvira harumwa e makaburi yahao. Eba ngwafikiriyo. Le djawabu ntsu amini ya ukana wandru wao, kapvatsi mndru yaswifulwa ye adhabu ya kabrini. Yaswifulwa ye adhabu ilo harumwa le kaburi, yadjo subuti yaenshi ndena hawara e Ramadhani. E Ramadhani. Utsi mwezi mrwadjina, yaani mwezi mrwadjina ketsi tabu. Yaani, humndru fanya zina, harumwa mwezi mrwadjina, yaani yo hatwari, ye udjwambe, شهر رمضان, o mwezi wa Ramadhani, o mwezi ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hautukuza, hauhweza daraja, ngughufiriyo ila madhalik. Ridje rikaze o watso uswali. Ridje rikaze watso uswali. Wallahi al-azim, hale, yaani hale, warilo Komori, basi wala wandru ikao wo kwaswali, eka Ramadhani idja, wotso tubia waredjei ho msirini. Be isho pvale eka Ramadhani ihisa ngwadjo ka urudi waredjei harumwa ye makosa yahao, ne madhambi yahao, no msadjadja. Sha, eka Ramadhani idja, walillahi alhamdu, wo uredjei ho msirini. Haudunga ze darasa, na uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvasa yinu, ketsina Ramadhani, ketsina tsu Ramadhani. Kapvatsi mndru ulo na haja na maro wetsoka uyontsi. Izo piya ndapvo ritsoheshelea pvo lala. Izo pia ndapvo ritso ufikiri o emaredjeyi. Izo pia ndapvo ritso usheleya o pvolala. Sha eka ngarisheleya o pvolala, ngarisheleya ukana pvolala apvo ngapvo djasibiri, pvolala yapvo kapvatsi pvangu, pvolala apvo kapvatsi nyangu, kapvatsi mndru yadjofanya mzaha. Wallahi al-azim, kapvatsi mwanadamu itsoka uyontsi yadjofanya mzaha. Kapvatsi mndru yadjofanya mzaha. Kapvatsi. Urudi udjuwe ukana, yaani, hotubiya Mnyezi Mungu, hotubiya Mnyezi Mungu, yo ketsina dhambi fulani wala dhambi fulani. Haina dhambi walifanya, Mnyezi Mungu usamihi madhambi yontsi pia. Mnyezi Mungu amwambiya mtrume ukana ndi, قل يا عبادي الذين أسرفوا. Bo Mnyezi Mungu. Bo mtru, قل لعبادي الذين أسرفوا. Bo mtru, ambiyo warumwa wahangu, wafanya madhambi, wafanya makosa, ha? ألا تقنطوا من رحمة الله. Watsikatinihe twamaya ne zerehema zahangu. Mnyezi Mungu ndo urambiyo. Mnyezi Mungu ambiyo mtrume kana ambiya. Abo fuye ba maha mitsanu na kadjumo tsofanya zina na kauyenshi harumwa. Eba Mnyezi Mungu ngudjo nsamihi, ngudjo usamihi. Hurende Mnyezi Mungu asudjo usamihi. We tsi mndrumwa wa Mnyezi Mungu, we mndrumwa wahahe. E Mnyezi Mungu tsi nde yahumba, Mnyezi Mungu nde yahumba. We nde mwendza irumbi, we nde mwendza rahma, za bari Mnyezi Mungu asudjo husamihi. Hurende Mnyezi Mungu asudjo husamihi. Eka hutubiya za kweli, huregrette, mregrette wa kweli, huredjeyi hosoni mwa Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo husamihi. Hauka Mnyezi Mungu amwambiya kani, قل لعبادي الذين أسرفوا. Bo mtru, ambiya o wandru wawo ikao ndo wafanya makosa, wafanya madhambi, wafanya zontsi pia. ألا تقنطوا من رحمة الله, watsikatinihe twamaya ne zerehema za Mnyezi Mungu. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mnyezi Mungu ye ughufiriliye madhambi, ye Mnyezi Mungu ye usamihi madhambi yontsi pia. إنه هو الغفور الرحيم. Wo nde mwinyi maghafira, mwinyi rahma, tabaraka wa taala. Haizo, utsangaliye ye quantité yahe madhambi ulo nao. Yo ketsi important. Utsangaliye ye quantité yahe madhambi. Angaliya ye miséricorde ne sherumbe zahe Mungu ikao nde yahumba. Utsangaliye ye quantité ne nombre ya madhambi ikao ndo wafanya. Angaliya sheirumbi shahe Mungu ikao ndo yahuumba. Hauka e Mungu ikao ndo yahuumba, هو الرحمن الرحيم. Wo nde mwinyi rumbi, mwinyi rahma, hosoni mwa warumwa hahe, ro Waisilamu, re makafiri. Re Maisilamu, re makafiri. Miongoni mwa sheirumbi sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, جل جلاله عما نواله, Mnyezi Mungu yena irumbi hata wala ikao ndo wamuasiyo. Bo fundi, ngorishangazo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yena irumbi hata wala ikao ndo wamuasiyo. Namnaje? Mtrume harambiya ukana, eka mndru hafanya amali ndjema, ye hwandzishiwa thawabu 10. Ndrabo kweli. Ani eka hufanya amali ndjema ndzima, ngwandzishiwa thawabu 10. Eka hufanya dhambi dzima, ngwandzishiwa madhambi 10. Miongoni mwa sherumbi sha Mnyezi Mungu, ani eka hufanya amali ndjema ndzima, ngwandzishiwa thawabu 10. Eka hufanya dhambi dzima, eka hufanya ndrongo mbi ndzima, ngwandzishiwa dhambi dzima, baada ya ukana wandzishiwa madhambi 10. Hata Mtrume harambiya ukana eka mwanadamu Isilamu hafanya dhambi, eka mwanadamu hafanya dhambi, basi ye daika wandziho ze mbi, eka ngwandzo yandzihe, nguzilwa. Ani daika wandziho ze ndjema, ngwambo ukana no, utsandzihe raha, utsandzihe raha. ممكن بعد ساعة يتوب إلى الله. لا إله إلا الله. Utsandzihe le dhambi yalifanya, mkinishiha baada ya lera yende yatubiye. Eka mwanadamu hafanya dhambi, ye daika wandziho ye madhambi ne zembi ngwandzo yandzihe, ye daika ulo harumwa mhono mumeni, yo umwambiya kana utsandzihe le dhambi lo raha, ba mkinishiha baada ya lera yatubiye, yaredjeyi hosoni mwa Mnyezi Mungu, yatubiye le dhambi ilo, yapvo yo tsi rehma, yo rehma, isho irumbi. Ani yo rehma, yo irumbi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ukana, amma eka ufanya amali ndjema, directement wakati wafanya ze amali ndjema zila, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwandziho ze ndjema ikao ndo wazifanya. Izo pia, ha? Yo nde rehma ya Mnyezi Mungu. Haizo utsangaliya ye nombre yahe madhambi ikao ndo yafanya. Angaliya sheirumbi shahe mndru ikao ndo yarenda wamuasi, haukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yena irumbi. Watukufu, ngapvo mndru yapvuwa zitswa 99. Eba ngapvo dhambi kuyu hama nde mndru yarohitswa. Eba ngapvo dhambi kuu hama nde mndru ikao harihitswa, ntsuamini ya ukana ngapvo dhambi kuu yo, baada shirki llahi, baada ya shirki, le dhambi ladunga yapvo hindri, nde mndru ikao hapvuwa zitswa, harihitswa. Kapvatsi dhambi kuu latrendea le dhambi ilo, e mndru ikao ndo yarenda yarahitswa. Basi ngapvo mndru, rambilwa ukana ngapvo mndru yarenda, ngapvo mndru yapvuwa zitswa 99. Na ngapvo mndru yapvuwa zitswa 99. Basi, pvo yapvuwe zitswa 90, ani harihitswa wandru 99. Harihitswa wandru 99. Sha baada yapvo, hadjitswa. Abu ze roho nazitowa. Abu madhambi yanu. Abu kadha, abu kadha. Hende hatsaha fundi ili yadjuwe est-ce que baada yapvuwa zitswa 99, eba ngena namna ya utubia hosoni mwa Mungu? Eba ngena namna ya uredjei hosoni mwa Mungu? Eba ngapvo taratibu ya ukana yatubie, yaredjei hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu? Baada yapvo, yapvuwe zitswa 99, yatubi, yadjuwa kapvala harende nayi, hawaswili fundi. Hamba bo fundi, ngamwandzo unitsashiye solution. Ba tsipvuwa zitswa 99. Eba ngamina namna ya ukana ntubie? E fundi ula hamba kana hamba hindri? Hamba hupvuwa zitswa 99, kutsina tauba yapvo. Kutsina mbapvi hanu pvo pvira yapvo. Wakati ula, e bwana ula hapvuwe fundi ula she hitswa, hafanya zitswa 100. Baada ya zitswa 99, pvo yenda yaparise bwana ula yamuzisa ya ukana est-ce que ngamina namna ya utubia, yamwambia kana kutsina namna ya utubia, hampvuwa she hitswa, hafanya wandru 100. Ibi mana hapvuwa zitswa 100. Hende hosoni mwa fundi mndrwadjine. Ayi hende haono fundi mndrwadjine. Hamwambie fundi wola ya ukana bo fundi, pvanu tsipvuwa zitswa 100 za kamili. Yaani wandru 100 nawapvuwe zitswa. Eba ngamina mba taratibu ya utubia, ya uredjei hosoni mwa Mwenyezi Mungu? E fundi wola hamba ukana naam. Ngawena tauba, ngawena ndzia za uredjei hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Hamwambia, e tauba namnadje? Hamba ngebidiyo uredjei hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Wende wa regretter harimwa izo ikao ndo wafanya, utubie izo ikao ndo wafanya, uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ughufirili. Sha eka husa hutubia, ngamhuniko conseil. Ye conseil nihunikao, ngebidiyo urohe harimwa o mdji unu uliyo, wende harimwa mdji ikao o wandru walo iho ngwaabudiao Mwenyezi Mungu, wende wangariye wandru wao ndo waabudia Mwenyezi Mungu, hata mauti idjo huparisa. Basi wakati ula hatubia, haroha ngwendo harimwa ho mahalani hule ikao ndo pvalo wandru wa kheri, yende yaabudiye Mwenyezi Mungu, yende yabaki nao, ye mauti yende impariso ndziani. Ye mauti impariso ndziani, pvo yarohao yende hule ikao ndo pvwalio wandru, ikao wandru wala ngwa mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yende yawangariye yaabudiye Mwenyezi Mungu. Sha, baada yafiya ho ndziani, e malaika ya mroni wakandza wadje wamrenge. E malaika ya mbepvoni ngwandzo wamrenge. She malaika wa mroni wamrenge, ha ukana hende hatriya niya yende yatubie. Hatriya niya ya ukana yarohe yende yarende, yende yatubie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo ye hadisi inu ngeronesao ya ukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yena irumbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yena irumbi hosoni mwa warumwa hahe. Haizo mwanadamu Islam ngebidiyo yatsiperde she irumbi sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatsilatse ye miséricorde ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatsipoteleze she irumbi sha Allah Jalla wa Ala, na profite yaredjei hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaredjei hosoni mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yake mndru wa utubia hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu harumwa Surat Al-Furqan ngurambiyo ukana hindri: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Harimwa e aya yinu, Mwenyezi Mungu havumbua madhambi mararu. Le dhambi la mwando, havumbua le dhambi la shirk. Le dhambi la pvili, havumbua le dhambi la urahitswa. Le dhambi la raru, havumbua le dhambi la zina. Yo nde mana ikao wanazioni waonesa ukana mengoni mwe madhambi mahuyo, le dhambi la mwando, ndo ukana mndru yashirikize Mwenyezi Mungu, ndo ukana mndru yarehitswa, ndo ukana mndru yafanya zina. Yao mengoni mwe madhambi mahuyo ikao ngandjao min al-kabair, mengoni mwe madhambi mahuyo. Basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukana hindri: ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Emndru udjofanya dhambi dzima, holiho ne madhambi yao yo mararu, yapvo hakika hafanya kosa, miongoni mwa makosa madziro ikao mwanadamu harende hayafanya. Basi, edjofanya dhambi dzima yapvo, reka hashirikiza Mwenyezi Mungu, reka harihitswa, reka hafanya zina, basi Mwenyezi Mungu kandi يضاعف له العذاب. Maudu siku ya kiyama, owandru ikao ndo washirikizao Mwenyezi Mungu, owandru ikao ndo warao ezitswa, owandru ikao ndo wafanyao ezina, Mwenyezi Mungu kaniri يضاعف له العذاب. Owandru wao ngwadjo unikiwa adhabu ndziro, ngwadjo umultipliewa adhabu ndziro bangweni kiyama, ويخلد فيه مهانا. Ayi bimaana omndro wa jahannama ngodjo ukaya ndo maredjei yahao, omndro wa jahannama ngodjo ukaya ndo makazi yahao, omndro wa jahannama ngodjo ukaya ndo maredjei yahao. Yapvo, owajimilia haufanya zigangi, owajimilia haufanya masahiri, owajimilia haurwahitswa, owajimilia haufanya zina, na walile wajeshe. Hauka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala wambo kandi يضاعف, ani adhabu yahao ngedjo uka yindji rahana wandru wadjina, ayi adhabu yaho wandru mafanya zina, ya adhabu yaho wandru ikao ngwashirikizao Mwenyezi Mungu, e adhabu yaho wandru marwahitswa, ngedjo uka e double yaho wandru wadjina, ibimaana wo ngwadjo uka harimwa adhabu ndziro, holiho ndo wandru ikao ngwadjo ukaya harimwa omndro wa jahannam. Ayi bimaana, owandru wadjo uka mroni, zi adhabu kazina uka sawa, ngapvo ikao ngwadjo uka na adhabu ndziro rahana wandru wadjina. Haizo owandru wanu wadjo ufanya makosa yanu, wadjo hufa wamwedja ukana raha kwadja hundra bahati watubia Mungu, wao ngwadjo uka harimwa udziro wa kabisa, hama de namna ikao Rabbul Alamin, Mwenyezi Mungu ngwambo ukana, يضاعف, ayi Mwenyezi Mungu ngudjo wa double ya zi adhabu zahao, يوم القيامة, maudu siku ya kiyama, ويخلد فيه مهانا, ayi bimaana omndro wa jahannama ngodjo ukaya ndo makazi yahao, yani ngodjo ukaya ndo, yani ndo forgeron yahao, yaho wanadamu wao. Sha, namwangalie rehema ya Mwenyezi Mungu. Namwangalie sherumbi sha Allah. Namwangalie sentiment ya Mwenyezi Mungu. Baada Mwenyezi Mungu yaonesa ukana e marwahitswa, e mamushirikina, ne marwahitswa, ne mafanya zina, ngwadjo uka uadhibulwa adhabu ndziro, Mwenyezi Mungu hadja triya badi, hamba ngapvo badi. Ngapvo wandru mafanya zina, wadjo urenda, wadjo uka mbepvoni. Ngapvo wandru ikao wafanya zina wadjo uka mbepvoni. Ngapvo wandru ikao warende, wandru ikao warihitswa wadjo uka mbepvoni. Ngapvo wandru ikao washirikiza Mwenyezi Mungu ngwadjo uka mbepvoni. Enda wa, ndo wandru ikao baada wafanye makosa yao, baada wafanye madhambi yao, warende watubia. Mwenyezi Mungu kanende, إلا من تاب وآمن. Mwenyezi Mungu hamba ukana badi wale ikao ndo washirikiza Mwenyezi Mungu baada yapvo watubia. Wao Mwenyezi Mungu ngudjo renda, wao Mwenyezi Mungu ngudjo wasamihi. إلا من تاب, badi wale ikao ndo watubia. Wale ikao ndo watubia, utsambe bofu, ye mimi mndru ikao tsienshi dami na mwanamme, ha? Tsimwambie mwanamshe ikao ndo yanambie, mwanamshe ikao ndo yanambie ukana ngena maha mitsanu, nguyenshi de na hawara. Harumwa maha mitsanu ya haka djumwa tsoyenshi de na hawara, hata wazaya wana wararu harumwa zina izo, tsimwambie kana bo mwanamshe ha, utsihise twama hosoni mwa Mungu. Ya aibu, ndo ukana eka hukontinye harumwa zina izo, yo nde aibu. Enda mwambie mwanamme uwo, eka kweli nguhandzo, mwende mwaone fundi, yarende yamumbize. Basi yapvo mwanamshe nde mwambie mdrume ukana, narangalie fundi, yarumbize, ruhe harumwa zina zinu, e mdrume aonesa ratawa yore tare, mi ntsutsaha ntsi prêt raha, ai, epvanu kutsi prêt ya ulola, sha ngawe prêt ya ukana haina mwaha utsodomitsa. Yani, miongoni mwa ze ndrongoo ikao za mastaajabu. Katsi prêt ya lole e mwana wandru, sha nge prêt yake pvala, haina mwaha yado mmitsa. Haina mwaha ya mmitse, ya mnike wana wa haramu, sha katsi prêt ya mlole. Yani, yo miongoni mwa, yani, wo miongoni mwa washindi shetwani. Yani, wo miongoni mwa ufujari huu. Ha? E yapvo utso tayari umlole, ngodjo keda wena urende. Ani ngawe tayari uke yapvo, umrende ziyo, umrende shitso hindru, sha kutsi tayari umlole. Ha? Haizo, tsimwambie mwanamshe ukana wo katsuhandza. E mwanamme yalo tayari mwenshi harumwa zina, mwenshi harumwa adhabu, sha atso tayari ya hulole, wo katsi harumwa bofu badi ngani mwandzo. Engo mwandzo, apvo djipréparé ukana zinyandzo izo, nele kaburi, kazitsi nyangu. Ze nyandzo izo ne le kaburi izo tsi nyandzo. Ze nyandzo ikao ngazihubaliao harumwa omoro wa jahannama izo tsi nyandzo. Ha? Na Mnyezi Mungu eka hutubia huredjea hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu ngudjo ughufirilia, Mnyezi Mungu ngudjo usamihi, Mnyezi Mungu ngudjo hukubalia tauba yahaho, Mnyezi Mungu ngudjo hukubalia, ha? Limadha? Ha? Limadha? Za bari Mnyezi Mungu asudjo renda, asudjo hurendadje. Haizo Mnyezi Mungu hamba ukana ri, إلا من تاب, badi wale ikao ndo watubia, وآمن, waamini Mnyezi Mungu, وعمل عملا صالحا, wafanya amali ndjema. Yapvo, eka mndru hatubia, kazidjahisa yapvo. Nge bidiyo mndru yarende, yazidishe ye imani yahahe, وعمل عملا صالحا, yafanya amali ndjema, zidjo humkurubisha hosoni mwa Mungu. Tayib, naam. Ayi bimaana, eka husa hutubia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nge bidiyo uzidishe ye iman, وآمن, nge bidiyo uamini Mungu, وعمل عملا صالحا, ufanya amali ndjema. Basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambio ukana hindri, إلا من تاب, amma wale ikao ndo watubia, وآمن, waamini Mnyezi Mungu, وعمل عملا صالحا, wafanya amali ndjema, فأولئك, o wanadamu wao, يبدل الله سيئاتهم, Mnyezi Mungu ngudjo badili e mabotro yahao, ne makosa yahao, حسنات, amali ndjema. Ayi, yala zila zina yazifanya, yala madhambi yafanya ngadjo ubadiliwa, badala ukana yake makosa, yarendehe ndjema. Sha, ha shartwi, ndo utubia, uamini Mnyezi Mungu, uzidishe iman, baada yapvo, eka hutubia, huzidishe imani yaho, hufanya amali ndjema, basi Mnyezi Mungu hamba ukana hindri, فأولئك, o wanadamu wao, يبدل الله سيئاتهم, Mnyezi Mungu ngudjo wabadili ye makosa yahao, حسنات, ngudjo wabadilia ndjema. وكان الله غفورا رحيما. Mnyezi Mungu uwo toujours mwindji wa maghfira, mwindji wa rahma. ومن تاب, amma ye mndru ikao nde yatubia, وعمل صالحا, yafanya amali ndjema, فإنه يتوب إلى الله متابا. Hakika, e mndru uwo hadungu le soo le djema, na nde le soo la utsaha maghfira, la utsaha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamghufiri. Haizo إخوة الإيمان, wananya wendza iman, ha? يأتي رمضان. Yaani Ramadhani tsi hali yapvo ngudjo hudja, ndo wakati yabidi ritubie, ridjee ho Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rirentsi mabotro ikao ndo raka uyafanya, rirentsi madhambi ikao ndo raka uyafanya, rike wandru udjimilia harumwa ye dini, ne ze amali za kheri, لعلنا, hwenda ngaridjo uka miongoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu ngudjo wakubalia, ngaridjo uka miongoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo wasamihi, ngaridjo uka miongoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo wakubalia ze ibada zahao. Haizo watukufu, ye darasa yahatru ya leo, ikao uronesa utukufu ho mwezi wa Ramadhan, urudi uronese wajau e namna bidi rilahiki o mwezi wa Ramadhan, ne namna bidi rifanye hata rike miongoni mwa wandru ikao ngwadjo uvuka o mwezi wa Ramadhani unu, warudi tsena baada he Ramadhani wake harumwa ibada, wake harumwa wema, wake harumwa undro, haukana e maesha mema ndi ya akhira. Adha, adha ndi akhira. Adha, adha ndi akhira. كم من أناس كانوا معنا. Wangapvi na wangapvi raka ndasi nao. أين هم؟ E ngwao ndahu? في القبور, ngwao harimwa makaburi. Hata rambilwa ukana o wandru walo makaburini, wadjo hutadjia waredjei duniani, wadje waswali raka mbili za suna. O wandru walo makaburini, wadjo hutadjia waredjei duniani, wadje waswali raka mbili basi za suna. Sha matamani kao kana kao réaliser. لا تظلم نفسك يا ابن آدم. Utsidjidhulumu nafsi yahaho. لا تظلم نفسك يا ابن آدم. Utsidjidhulumu nafsi yahaho. إنك عبد ضعيف. We mndru ikao, we mndru faible, we mndru ikao kuna ushinda usupporter no mndro wa jahannam. اعمل عملا صالحا. Fanya amali ndjema. عمل ينجيك من نار جهنم. Amali ikao ngedjo huvukisha no mndro wa jahannam. عمل يدخلك في رحمة الله. Amali ikao ngedjo hutia harumwa ze rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali ikao ngedjo hutia harumwa ze rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. لا تظلم نفسك يا ابن آدم. Utsidjidhulumu. Utsidjidhulumu. اعملوا خيرا, fanya amali ndjema. Apvaha pvo ulo na mo, apvaha pvo ulo mnono, apvaha pvo ulo na nvu. اعملوا عملا خيرا ينجيك من نار جهنم برحمة الله عز وجل. Haizo wananya watukufu, ngaridjo ukaza pvanu leo, na rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarizidishe iman. Rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarikubalie za ibada. Rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaridjaanlie rike miongoni mwa wandru ikao ngwadjo uhisa harimwa dunia inu, harimwa khatima ndjema, harimwa mwiso mwema. إنه ولي ذلك والقادر عليه. Rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarirehule ne makosa, yarirehule ne madhambi, yarirehule na mwendo mwi, yaridjaanlie wema windji hunu duniani na maudu siku ya kiyama. إنه نعم المولى ونعم النصير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Watukufu Islam, hama de namna ikao ndo namdjulizani harimwa omfumo wapvira, ya ukana omfumo ujao, ngaridjoka hwenda harimwa umra, omfumo ujao, eka Mungu apvendze. Omfumo ujao, ngaridjoka hwenda harimwa o umra, insha Allahu tabaraka taala. Haizo, emndru ikao ngena sadaka, ngwandzo yende yatolwa harimwa omsihiri wa Mtrume. Eka mndru ngena sadaka, ngwandzo, mathalani, e sadaka yahahe, wende pvahulwa miswahafu, yende yatrilwa harimwa omsihiri wa Mtrume, au pvahulwa miswahafu, yende yatrilwa harimwa omsihiri wahe Al-Kaaba, mana harimwa o umra raufanya mwaha jana, o umra raufanya harimwa emezi yapvira, ngapvo wandru wendji wakauhutajia wapvehe miswahafu harimwa omsihiri wa Mtrume, wapvehe miswahafu harimwa omsihiri wa Quba, harimwa Masjidu Quba, ngapvo wakauhutajia wapvehe miswahafu harimwa omsihiri wa Aisha, ngapvo wakahandza wapvehe miswahafu harimwa omsihiri wa Abu Bakri, emisihiri yontsi pia ngapvo wandru wakahandza wapvehe miswahafu, wende waombe ze dua zahao, waombelee owawazaya. Haizo ndo humdjulizani ya ukana omfumo ujao, ngaridjo hundriha harimwa zentsi, harimwa ze ardhwi nyitwaharifu za Maka na Madina, eka Mungu apvendze. Haizo, haina mndru ikao ngwandzo yapvehe sadaka yahahe, tsibuwa cagnotte, ili ni facilité, ndja ipublier Facebook. Tsibuwa cagnotte, sha ndja ipublier Facebook, eka mndru nguhutajio, ngudjo nandzishia message harimwa WhatsApp, wakati ula ngamdjo mwerea, yafanye sadaka yahe yapvo, wakati ula ridje rende raitowe harimwa, au eka mndru ngwandzo yaipvehe, ngudjo djuwa yaipvehe, wakati ula ridje rende raitowe harimwa msihiri wa Mtrume, na rombe Mwenyezi Mungu yarinike za khairi, yarinike zidjo ukana ndjema, insha Allahu tabaraka taala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.